Halo, kembali lagi bersama saya. Mesin cuci ini pengeringnya keras sekali. Kalau suaranya gelibuk-gelibuk, cek dulu. Nah, suaranya gitu. Biasanya kalau dari sini, ini kita buka aja, cek. Langsung aja. Untuk kalian yang belum subscribe dulu ya, jangan lupa di like dan komen juga. Ayo. Kita angkat dulu ini. Untuk mengangkat itunya, buka bautnya dulu di bawah ya, di depan dekat mesin. Nah, yang akan kita bongkar ini karet ini. Biasanya kalau nggak ada kain di dalam sini, biasanya karet ininya yang rusak. Nah, untuk membuka bautnya di dalam sini, itu dibuka dulu bautnya, baru bisa diangkat yang tadi tuh. Gelap ya. Lihat di dalam. Nah, seperti itu. Di dalam situ ada bautnya tuh. Nah, ini sebagai gantinya yang baru saya udah siapkan karetnya. Nanti kita tes. Nanti dipasangnya dari dalam. Nah, ini yang rusaknya karet ini kita cabut. Biasanya karetnya udah melar ya, atau ada yang lain. Kita lihat dulu kerusakannya dari seperti apa. Nah, ini dia. Oh, ternyata ini patah kedudukan karetnya patah. Nah, kita tes dulu pas atau tidak asnya. Biasanya ada ukurannya, ukuran asnya ini. Kalau misalkan tidak pas, kita bisa tukar lagi karetnya ini ke tempat pembelian di tekniknya. Yuk kita pasang. Pasangnya bisa ditekan atau diputar. Ada beberapa macam cara pemasangannya itu, tapi bukan dijilat atau dicelupin ya, ditekan atau diputar. Kalau yang ini biasanya bisa ditekan ya. Mohon maaf tadi pas pemasangan saya nggak videoin lagi, tetapi ini sudah terpasang. Kita tes dulu ya, kita coba dulu
bagus atau tidak hasilnya. Kita tes. Untuk mesin itu kita hasilnya bagus, normal kembali, dan itu jadinya yang jelas dan berisik. Tidak, motornya jadi tidak sama kiri sama kanan lagi ya. Udah bagus, warna kembali, motornya sampai mantap. Jadi begitulah perputaran ininya udah stabil lagi. Oh, ini udah bagus seperti itu ya. Karya kali ini bagus.